Nyob zoo thaum no cov phooj ywg, kuv yuav tham ib qho cov Hmoob Nplog nyob rau Nplog teb nkaus nkaus thiab na. Qhov yuav lub npav hais tias Nplog lub npog nrov ntej na, kom nej cov Hmoob nyob Nplog teb no tsum kiag na. Xyoo 2019 thov kom nej peb cov Hmoob nyob Nplog teb tsum, tsis yog peb lub npog nrov ntej, peb tsis muaj lub npog nrov ntej na. Nplog ua xwb txaus lawm. Nej cov Hmoob nyob rau Nplog teb na, ntsia to ib yus xwb. Kuv qhia nej na, nej ntsia Nplog lub npog nrov ntej xwb, tsis zoo dab tsi ne. Nej yuav ib qho nqaij, nej yuav ib qho nqaij thiab me ntsis npias haus tom tsev thiaj zoo tshaj qhov nej mus Nplog lub npog nrov ntej na. Xyoo tas no, ob peb xyoo tas no, peb cov Hmoob mas tuag coob coob tiag. Tsav mov taus tus tsis saib kev los tsoo neeg. Cov tsheb loj thauj ub thauj no tsoo tsoo no. Cov tsheb me thiab los tsis yam li. Ib muaj neej meem heev li. Es thov kom xyoo no xyoo 2019 Nplog lub npog nrov ntej txhob pais. Es kuv hais rau kuv cov phooj ywg, kuv tsev neeg Hmoob nyob Nplog teb, nyob ntuj qub qab, thov kom nej thaub ua Nplog mus nrov ntej, tseg peb Hmoob lub, tseg txoj kev zoo ntawd na. Nej cia nyob tau ntev os. Nej tsum nco nej niam nej txiv txiaj ntsig, nej niam nej txiv yug nej los ua ib zaug neeg xwb, tsis muaj lawm tiam lawm. Koj paub hais tias yus niam yus txiv hu yus loj hlob, nyob hnub twg tsis muaj yus niam yus txiv, yus niam yus txiv tag li sim neej lawm, lawv twb ua ncaj tas tshuav yus ua yus neej, yus neej thiaj tis tom tom nyem na. Yog hais tias nej tsis mloog lus li, yeej meem ua na. Kuv tsis cia kuv tsis cheem nej, tab sis kuv hais rau nej hais tias kuv cov Hmoob nyob rau Nplog teb, kuv cov kwv tij, cov phooj ywg, cov me ntxhais, cov me tub, thov kom nej yuav zoo saib xyuas nej tus kheej thiab. Nplog lub npog nrov ntej, nws tsis yog peb Hmoob qhov, peb Hmoob ib txhis tsis muaj. Es kom nej tau txoj kev no tseg. Yog tias xyoo no nej ua tau li kuv hais lawm, kuv ua nrog nej zoo siab. Thov kom peb haiv Hmoob, peb tus hwm peb Hmoob xwb, peb txhob mus hawm cov neeg Nplog lub npog nrov ntej na, yeej tsis muaj quav nthab ntsiab rau peb na, peb yog Hmoob na. Peb ib haiv Hmoob, peb ntseeg peb Hmoob thiaj zoo tshaj. Peb txhob mus ua lawm yam li lawv ua. Kuv nkag siab lawm tau hais tias koj yog Hmoob, Hmoob yuav Hmoob, yuav tsum tau hais rau Hmoob mus yuav Nplog lawm, Nplog yuav Hmoob lawm, kav liam lawv, lawv ua li lawv siab nyiam. Txog lawv tsis txog yus na, lawv xwb na. Peb Hmoob nyob tau tau, Nplog lub npog nrov ntej koj nyob tsis tau los koj mus yuav ib qho nqaij los ua rau yus tsev neeg noj hauv tsev, Tham pem hauv ces Nplog hnub, Nplog lub npoo rov dej muaj 5 hnub thiab ne. Nws muaj 5 hnub ces nej ua 5 hnub noj ces Nplog lub npoo rov dej tas lub ntawd ces nej tas lub ntawd thiab mog. Txhob mus pho pho siav lawm. Peb Hmoob tuag coob tsis coob, tas no kuv khuv xim peb Hmoob tshaj plaws. Yog kuv nyob Nplog teb, yog kuv muaj ntxhais muaj tub ces kuv tsis cia lawv mus ua li ntawd yog na. Yog qhov qhov twg yoo mus ces mam mus thiab, txhob pais. Nplog lub npoo nrov dej ye ye thiab na. Tshuav li ob hlis ntxiv ces Nplog lub npoo nrov dej kiag lawm. Ces thov kom peb cov kwv tij nyob rau Nplog teb thoob plaws, thoob plaws lub Nplog teb kom tseg, txhob mus nrog Nplog ua lawv tej niag ntawd, tej niag kev cai ko yeej tsis zoo nkauj. Peb Hmoob tsis muaj tug li ko na. Peb Hmoob tug ces noj tshoob ua npe laus, noj tshiab peb caug. Thiab ua me ntsis kev zoo siab. Kev zoo siab ntawd yog koj kawm ntawv tiav lawm, thiab yus muaj ib tug me nyuam mos ab, ib tug me ntxhais, kev zoo siab thiab, qhov no yog ib qho uas tiag tiag li. Tau khuam nej ua nej mam ua thiab. Tej niag Nplog, peb mus cais tej niag Nplog no ua dab tsi li? Tej niag Nplog tsis yog peb Hmoob na. Mas ua li no thiab kuv tham no rau nej, tham ntau, tham tas rov qab tham qhov lo lus qub. Tham li no thiab na. Nyob zoo nej sawv daws nco ntsoov na, mus nrov dej Nplog lub tsis yog peb Hmoob, tsis yog peb Hmoob tug, tsis yog peb Hmoob lub, txhob pais, tshuav tsim tiag tiag.